ikannya campur-campur guys, jadi sistem timbang guys. Kalau dapat jadi langsung ditimbang guys. Kalau dapat, jadi tidak dapat ya tidak ditimbang guys. Jadi ada bawal, patin, ikan mas, mujair, dan juga lele. Jadi campur-campur guys. Saya aja belum dapat nih. Ini mah masih termasuk bagus airnya. Mana sana? Bang.
Video Pak. Ya. Mana semua